さて、時間にもなりましたので、そろそろ始めていきたいと思います。はい、皆さん、こんにちは。こんにちは。はい、プライムナンバーの北村海と申します。本日はね、ただ司会をやって、賑やかしをやる役になりますので、皆さんはぜひ、話を聞いていただいて、いろいろ持ち帰っていただければなと思います。では、エンジニア英語キャリアミートアップナンバー2、初めの一歩、次の一歩ということで、オープニングから始めていきたいと思います。はい。本日はお越しいただきありがとうございます。第1回も参加された方っていらっしゃいますか？お、お、初めての方の方が多いですね。第1回は約70名の方に、いらっしゃってもらって、今日も結構な人数が集まるということで、はい、ちょっとだんだん緊張してまいりました。はい。で、ナンバー2はですね、初めの一歩、次の一歩。で、第1回がですね、英語キャリアの始め方というふうな、テーマだったので、次は初めの一歩を踏み出してみようと。で、その次の一歩も踏み出してみようというテーマになっております。でですね、何を、尊重するか、何を大切にするかというところで、完璧な英語は求めない。で、お互いに歩み寄ると。本当にこれ大事ですね。えー日本語にも逃げられる。これ日本人にとってももちろん、大事なことでしょうし、おそらくこれ逆もそうですね。英語ネイティブの方が、大丈夫ですか？英語ネイティブの方が、えー英語にも逃げられる環境、まあ、それがお互いにとって働きやすい環境であろうと。はい。で、そうですね。今日はそんなようなテーマに沿って、3つ、3つ ?2 つかな、主には2つ。で、スポンサーの LT が、3つの、メインテーマと、スポンサー LT が2つということで、お話聞いていただきます。はい。では、まずは乾杯から始めましょう。皆さん、飲み物大丈夫ですか？もう飲み切っちゃってる人いらっしゃったら、まあ、ぜひ取ってきていただいて大丈夫なんですけども、大丈夫そうですかね？はい。では、いきますよ。皆さん、乾杯。乾杯。ありがとうございます。チールス乾杯がありましたね。はい。今日はぜひ楽しんでいってください。よろしくお願いします。はい。では、まずは、一つ目の発表からもう早速いきますが、ブリングアウトの鉄板さん。はい。よろしくお願いいたします。はい、皆さん、こんばんは。入ってますかね。はい。今、ご紹介預かりました、鉄板でございます。本日はよろしくお願いします。あの、今日、こういったお題をいただいてですね、実は、こういったライトニングトーク的なものをやるのは、ほぼほぼ初めてですね。まあ、来年実は還暦を迎えるんですけど、ちょっと初めての経験、こあるんだなと思いつつ、はい。ありがとうございます。ありがとうございます。はい。そういったちょっと今日はインターネット老人がどうサバイバルをくぐり抜けてきたか的なところをですね、ご紹介できればと思ってます。で改めて自己紹介になりますけれども、松原でございます。鉄板ですね。はい。趣味は釣りですね。35年ほど、ソフトウェア業界といいますか、IT 業界ですね。日本とか、たまにはアメリカとか、最後の方ベトナムとか、ちょっと行ってまいりました。現在は、ブリングアウトという、AI を使ったAX ファームを今名乗っておりますけれども、AI を使った経営改革をするような、そういった会社で働いております。まあ、経歴的にはここにあるような、ちょっとアメリカのビッグテック的なところをですね、渡り歩いて、今は、アメリカとですね。とは言ってもですね、まあ、最初から何かこう、英語で仕事したわけではもちろんなくて、普通の一般的な日本人のエンジニアでございました。あれ、ちょっと待ってくださいね。はい。で、今日、まあ、最初に結論めいたことになりますが、先ほどのご紹介のスライドにもあって、やっぱりそうなんだなと思ったこともありますけれども、私のその経験からいくと、まあ、まずは皆様、おそらくエンジニアの方が多いんじゃないかなと思うんですけどが、
エンジニアのスキル、経験、そして成果といったものが土台になりつつですね、そしてなぜ英語を勉強するとかじゃなくて、なぜ英語を使わなきゃいけないかといったところに、身を置くみたいなことが非常に大事なんじゃないかなと。自分の経験を思い出した上でのコメントになりますかね。そしてそれを本当の業務にいかに継続していくかといったところ、そういったところを思い起こします。完璧を待っていると先に進めないんじゃないかななんて、今思うと簡単に言うことができますが、当時はいろいろ大変だったかなと、そういったお話をしたいと思います。で、もともとですね、新卒で、サンという会社入りまして、その時は普通の、日本人の新卒だったし、別にそれまでパスポート持ったことないイコール、外国行ったこともないし、入社してすぐに受けさせられた TOEIC は660点だったし、特に海外で働こうなとも思ってなかった、そんな人間でした。なので、そうですね、皆様こうやって集まっていらっしゃる皆様から見ると全然意識の低い、人間だったかなと思います。でですね、そんな中、先輩が当時、アメリカで仕事をしていたというちょっとした影響も受け、なんかアメリカで働くのってかっこよくないみたいな、そんなちょっと横島な、気持ちでですね、いて、上司とか、そのさらに上の上司とかに、いつかは僕もアメリカで働きたいみたいな、それが何を意味するかまだ分かっていないかったんですけど、言い続けたっていう時代がありまして、新卒なのに生意気ですけどね。で、ある程度成果を出していたということもあり、そして同じことを言い続けたということもあって、チャンスが訪れましたという話です。で、その時に、今思うと大事なのは、英語がなんかできたからそういったチャンスが訪れたというよりは、言い続けていたっていうのと、こいつならなんかやれるんじゃないみたいな、一定の信頼があったかなって手前味噌ながら思ったりもします。これがその結果といいますか、スタートですね。スタートラインです。右の写真、ちょっと小さくて見えないかもしれませんが、もう、遡ること1993年です。今ちょうどワールドカップやってますけど、94年にアメリカでワールドカップあったのって、まだ生まれてない方きっといるんじゃないかとドキドキしてるんですけど、そんな時に、これパロアルトのサンのヘッドクォーターのビルの前で撮った写真ですね。奥にあるのが本社ビルで、手前のこの髪の毛ある若者の私ですね。はい。まだこの頃はまだ若干あり方です。ただ実際行ってみるとですね、やはりなんていうんですかね、会話はわからないし、技術的にまだ新卒3年ぐらい経って、向こうのシニアのエンジニアとのやり取りも大変だったかなと思います。そして今みたいにスマホがあるとかですね、なんかこの翻訳アプリがあるとかですね、ズームとかそんな時代ではないので、えーちょっと今ともまた違うかと思いましたね。なんですかね。ちょっと物理的に、しくしくするようなこともあったかなと、なんとなく覚えてます。ただ、なんか苦労話をしているわけではなくて、そんな環境の中でも仕事は目の前にあるし、続けなきゃいけないし、進めなきゃいけない。そういう中で、いかに頑張ってきたかなっていうところが、一つ思い出になるかなと思います。でですね、あの1年半ぐらいで任務は終えてですね、日本に戻ってきました。でもその時に自分、なんとも英語が上手くなったなっていう感覚はなくて、そして戻ってきてちょっとどれぐらいかなと思って、TOEIC は受けてみたんですよ。そしたら、点数は良くなってて、825点だったんですけど、自分としては、英語が使えているような、自信は全然なかったです。不思議と。でも、この
経験で結構いけるかなと思ったことがあって、ここに書いてありますが、日本戻ってから入ったプロジェクトは、カリフォルニアのエンジニアと、香港の、プログラムマネージャーみたいな人と、私もエンジニアとして、あるプロジェクトをやっていたんですけれども、これが、毎日ですね、30分、必ず、電話で話して、プロジェクト進めるみたいな環境でした。で、今だったら、ズームとかで、ボディーランゲージとかあったりするかもしれませんが、当時はですね、もう電話しかないので、皆さん電話って知ってますか？ちょっとわかんない。こうやりましてですね。でもポリコムならまだいいですね。本当に受話器を耳に当てるタイプのやつなんですけど。やりまして、本当に耳だけで聞いて、英会話を進めなきゃいけないという追い込まれ方を、毎日30分、多分3ヶ月以上やってたと思うんですけれども、で、ここはもう、いわゆる全集中ってやつですかね。本当に。で、やらないと何言ってるか分からないし、良かったのは、同じプロジェクトで同じメンバーだったので、コンテキストっていうか文脈ですね。これは変わらないし、雑談って結構難しいと思うんですけど、目的がはっきりしているような会話をひたすらやっていたというところで、徐々にスムーズになってくるなっていうところを、体現できたのかなと思ってます。これって、追い込まれたからやったので、別に好きでやってたわけじゃないというところが、大事なところなのかなと思ったりしました。で、TOEIC の話しましたけれども、私自身は別に試験の勉強とかはしたことはなくて、時折々にですね、受けたっていう話で、最終的にこの3が、当時歴史知ってる方はよくわかりませんが、ちょっと傾いてですね、転職しなきゃいけないみたいなことになりまして、その時に履歴書に書かなきゃいけないんで、トーイック受けたわけなんですね。それがなくて受けてないんですけど、その時はもう結構いい点数、950ぐらい取りまして、頑張った結果なのかななんて思ったりもしました。ただなんですかね。これもし私が TOEIC のテスト取るぞと言って、対策の勉強しても、ここにはたどり着けなかっただろうなとも思いますね。やはり追い込まれてですね、目の前の火の粉を振り払うがごとく、サバイバルしてきた結果なのかなとは思います。ここに何かヒントがあるのかなと思ってします。で、今言ったような話をですね、シンプルにまとめると、もともとのスタートポイントって、技術的なもの、成果みたいなものを、持ち合わせていればです。だからスタートは別に英語でも何でもないんですけど、信頼を勝ち得て、そこからチャンスが生まれるので、で、そのチャンスをつかみに行くってやっぱ大事かなと思います。で、チャンスをつかめば、実際の仕事が舞い込んできて、またまたそれで追い込まれるかもしれませんけど、そこに文脈が生まれて、英語をさらに、上達するような環境になっていくのかななんて思います。で、似たようなことをやってきて、マイクロソフトの時はなんかテキサス行ったりとか、で、アマゾンの時はあちこち行ったりとか、で、マネーフォワードの時は、最終的にベトナムで1年ぐらいいたんですけど、お互い、英語ネイティブじゃないので、ネイティブじゃないと言いますか、お互い日本語もベトナム語も喋れないので、共通語は、英語ですよね。そういった形で、やってまいりました。これ別に、こういう経歴ですって言っているよりは、先ほど申し上げた、信頼からチャンスが生まれているところ、それぞれのチャンスを、私自身が、掴んでですね、えーチャレンジすることで、こういったパターンが再現できているかな、なんて思ってます。で、ちょっとインターネットロジの昔までもそろそろいいのかなと思っていて、今の皆様のですね、世代といいますか、時代っていうんですかね、すごくいいなと思います。
まあ何はなくても AI です。何でもやってくれますし、なんなら言語の壁はスルスルっと越えられるのかなと思います。そしてリモートワークの環境もあるし、簡単に画面越しに海外の方と触れ合うこともできるかなと思います。でも、こういったツールとかは皆様の手を挙げることはないので、もし目の前にチャンスが来たら、やります。チャレンジしますっていうのは皆様自身ですよね。そこは多分僕の世代でも皆様の世代でも変わらないんじゃないかなと思います。もしアドバイスできるとしたら、もう皆さんやられてるかもしれないんですけど、英語での仕事って、まず英語で一つ質問したりとか、そして雑談もいいんですけど、やっぱり仕事をしていく中で仕事の実践的な英語を学ぶのってすごく早道かなと思ってます。なので、実際の課題を設計でもいいですし、プルリクの書き方でもいいかなと思いますし、お客様の課題をですね、語り合うのもいいかもしれませんが、そういった方をですね、ぜひ、できれば、ノンジャパニーズスピーカーの方とか、英語のフルエントの方とか、見つけてですね、メンターシップなんて持てるとすごくいいんじゃないかなと思います。そしてですね、ぜひ、まあ、ちょっとずつ英語のプロジェクトとかに入っていければいいんですけど、ぜひちょっと海外狙ってほしいなと思います。なかなか、今難しいのかもしれませんけれども、やはり海外での就業経験とか、まあ、2ヶ月、3ヶ月でもいいとは思うんですが、すごいいろんな密度の濃さもあるし、若いうちはチャレンジ全然できると思うので、そういったところをですね、目指してほしいななんて、勝手に思ってます。はい。じゃあ、最後に、まとめると、まあ、自分の英語が上手くなるのを待っていると何も始まらないので、もう見切り発車でいいです。準備不足でもいいのでやってみましょう。僕でもできました。皆さんならもっとうまくできると思います。そして、ブリングアウト、皆様のような素晴らしい方、来てくれるといいななんて思いつつですね、一緒に働く仲間を探しておりますので、興味あればこちらもご覧ください。以上、拙いプレゼンでございましたが、ご清聴ありがとうございました。はい、鉄板さん、ありがとうございました。いや、最終的には技術が求められるというところはなんともエンジニアらしい結論なのかなとは思いますが、はい。その時って翻訳とかってどうしてました？そのわかんない表現あったなとか、これ表現したいなってどうされてました？翻訳ですか？そうですね。もう頑張るしかないですし、物理的に辞書を持ち歩いてました。英和辞書と和英辞書って皆さん見たことあるかわかりませんが、はい、それを持ち歩いてて、リアルに弾いたりとかしてましたし、あとはもう、そうですね。泣きながら、はい、対応するって感じですね。ありがとうございます。もしかして辞書かなと思ったら本当に辞書でびっくりしました。今は道具があって、はい、便利ですね。はい。では続いて、会場スポンサー LT として、弊社の CTO 鈴木から発表させていただきます。では鈴木さんお願いします。皆さん本日お越しいただき、プライムナンバーのオフィスにお越しいただき、ありがとうございます。オンラインの皆さんも、ご視聴いただき、ありがとうございます。Hi everyone, I'm Suzuki, Kenta Suzuki, CTO of primeNumber this company. And like many of you here, I'm still learning English, so please be kind to me tonight. Let me start with a simple question. Do you like AI? Yes. はい。皆さんうなずいてました。Yeah, me too. Everyone loves AI right now. But here's the real question. Why does AI work great in some companies and fall in others? The answer is not the model. Everyone uses the same model. The difference is data and context. AI is only as smart as the data you give it.
and the context around the data. What does the table mean? Who use it? Can you trust it? Without context, AI just guesses. With context, AI becomes a real coworker. And this is exactly what we do at primeNumber. Building a solid data platform is a very hard task. It's not glamorous. It's messy, slow, and really hard work. So we build a product for exactly that. It's called Toroko. It helps companies connect and organize their data. With Toroko, we've been doing that hard part of over 2,000 companies. Now in the era, data platform is not just rage, it has to carry context for AI. So we build our next layer, the context layer. The layer that lets company actually install AI into their business, and that product is called Kometa. So that's our work, data and AI. But let me end with something very personal. Every morning, I wake up and open an English app, and on my commute, English app again. And next Monday, I get my result for Eiken IQ and 50-50. So wish me luck. And why am I a CTO doing this? Because the world is changing and the English opens doors to people, to ideas, to careers. Tonight is your chance to think about English in your career. So is mine. Let's keep learning together. Thank you very much. ありがとうございました。はい。ありがとうございます。健太さんが英語を勉強し始めてから、ずっと見てるんですが、もうすごい速度で英語を喋り始めてびっくりしております。はい。では、続いてですね、キャディのジョージさん。はい。全然ビール片手に発表してもらいますので、はい。喉が渇かないように。はい。では、ジョージさん、お願いします。Sorry about a second. Okay. So myself, thanks everyone. I'm going to talk about throw yourself in. Yeah. I'm going to tell my experience or share my story about how I throw myself into some environment where I need to speak English. Yep. 違う。やっぱり間違える場合ある。I mix up, really, literally. So I'm going to mix both Japanese and English. So I'm drunk. So I cannot control myself. And I will have my colleague, but she messaged me, sorry, I'm going to come in the middle of your presentation. So yeah, please welcome when she comes. 同僚が遅れてくるそうなので、いじってあげてください。ジョージと言います。日本人です。I'm purely Japanese, but this is just a convenience. So I'm force everyone call me George, just a nickname. And my pronunciation comes from the rock music. I just wanted to use English because it sounds cool. And I just wanted to sing along to some rock music. But it was just bad for my education because what I really like was at that moment, it was like a slash metal, especially Metallica. So like a creeping death or die or die or something. そうだから発音はめっちゃ勉強できたんだけど、あまり現実的なボキャブラリーは得られなかったのが最初でした。A little bit about the advertisements, what I'm really doing currently. So I'm from Caddy. The company has a mission of unleashing the potential of manufacturing. So our company's characteristic is like a mixture of the strong background of the software engineering and strong background in the manufacturing industry. So by the mixture of this, we are going to make the impact into the industry, not only to Japanese, but also to across the globe. 製造業にソフトウェアエンジニアリングと強い製造業のバックグラウンドでインパクトを出そうとしている会社です。興味があれば、ぜひ興味がなくてもこの URL を後で見ていただけると嬉しいです。Then I'm going to
two topics, and the first one is this one. So how I throw myself in and learn by doing. So 鉄板さんの話と一緒だと思っていて、日本は教科書でとか授業で勉強するってすごい充実してるけど、それよりも環境に入って喋る方が役に立ったなという経験を紹介したいです。This is only a highlight of my career. It's not illustrating everything, but just pick the major moment with the English. So the first one is international laboratory when I was a university student. So it was in Japan, in Sendai, and there was a kind of big, giant laboratory, which consists of 30 students maybe, and half from abroad. そう、半分以上が外国籍の研究室が面白そうだと思って入ったのが最初で、at the moment I had to come up with some research idea and had to do experiment and in the end had to take over that idea or work to the American colleagues, so American friends. Yeah, that was kind of really intensive moment. I had to spend most of the time with the mixture of Japanese and English. そう、やっぱり長い時間、アメリカ人の同僚と一緒に研究一緒に考えるとか引き継ぐとかそういうのがすごい必要だった時間が最初の経験で、その時が一番やっぱり英語を覚えたなみたいな感覚になった時でした。And the second one is one of the professional career. Maybe it was like a second position through my career. So initially I was network engineer. In this position, I wasn't engineer anymore, so I was afraid of my career for the future. But I was also interested in working abroad or making an impact across the globe. So I was engaged for the global product, especially as a product manager. At that moment, what I really learned is not a technical term, but business expression or business terms. So that extend my vocabulary. Yeah. そう、4年間、エンジニアだと、技術用語とか、英語使えると思いますけど、そうじゃないところも英語でやるみたいなのが、難しかったけど、いい経験になったところ。And the final one is the current status. So I've been in this current company, Caddy, for 3 years, and there was a not official opportunity at the beginning. But I tried to find some opportunity to use English. So it's like networking English. Because in our Tokyo office, we have roughly 30% of the engineers from abroad. So there are many chances actually to interact with the people in English. And also, we had to distribute the information both in Japanese and English. So I volunteered to do the facilitation of that kind of all hands or help someone to make a presentation in English. And in the end, I finally get the opportunity or assignment to do the engineering manager, especially to the English-speaking teams. That's my current status. So gradually, I tried to find some opportunity through my life, and that helped me to dive into and spend most of my time in English. That helped me a lot. なんだろうな、日本語で同じことを言ってる気がしないですが、補足すると、なんかチャンスは公式に、今僕はエンジニアリングマネージャー、英語チームのエンジニアリングマネージャーとして公式のチャンスというか必要性があってやってますけど、そうじゃない時も、社内でも、あとはこういうコミュニティでも、機会を作ることができると思ってて、時間を作るのが一番大事だなって思ってるというのが一番言いたいことです。And once you get the environment, so there's a thinking. So how to survive or how to manage, you make your conversation working. So yeah, this is the center one is especially my effort, I think. So the top one, yeah, you can prepare something for a synchronous conversation or text conversation. That's not nothing special. Or you can learn from someone else. Yep. And when it's your turn in the real conversation,
for the speaking, it was for me like refactoring as a software engineer. So we non-native English speaker tends to think of something in the native language. In my case, 日本語で考える。なんか複雑なことを考える。But we have to break down those into the simpler combination of sentences. なんか簡単なフレーズにとにかく割る。Then you can translate with your vocabulary. That was my intention, and that I tried this one most of the time. And it also applies to the listening. So, oh, my colleague is there. Welcome. Okay. Okay. I need to manage my time. Okay. For listening, when I sometimes have difficulty in catching everything perfectly, but I can rephrase or confirm with like, does that mean something like that? Blah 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 with my vocabulary. That helped me a lot to control the conversation or make sure my understanding. So 自分の語彙で、リスニングを補うってこともできると思っていて、それをすごい気をつけてやってました。で、as time goes by, you'll get used to those kind of difficult expression or new phrases. Then you learn another vocabulary. Then you repeat in the real scene. And that kind of cycle was, how to say, experience and best practice for me. それがなんかいいなと思って自分の中でやってたことでした。あと5分。that was how I tried to learn English. And now that I would say I somehow deal with most of the situation in English, but now I'm really facing or feeling like is the next thing is a communication style gap or difference of the cultural preference, I would say. なんか言語の次にはもうちょっと違うところがあるなと思って、ある程度なんとかこうブロークンイングリッシュでもなんとかなるようになると、この辺が気になるなというのが最近の自分です。So this is just a quotation from some known framework called Culture Map. Culture Map というものがあって、it illustrates the difference of the default style or preference for individuals. So like for communicating axis, for communicating 伝え方のところ、maybe you know, yeah, most of the Japanese people are very high context people. We need to read between lines. Yeah. But on the other hand, maybe the Western people, I would say, tends to be low context. Yeah. Or disagreeing. Yeah. Someone or maybe Japanese people tends to avoid confrontation. So なんかパブリックなところで反対を意見言うとか、こう議論する、バトルみたいにするのが避けたいっていうとか。あとはフィードバック、evaluating、ネガティブフィードバックもすごく間接的に言うのか、直接的に言った方が respectful だとか、いろんな考え方があるという話。で、just this is my environment. My current team members recently comes from very different country. All lives in Japan and are working in the Tokyo office actually. But fewer Japanese people and fewer Asian people and many European and North American people. So なんかthis is literally diversity. めっちゃみんな違うところから来てるし、国の背景も違うし、but it's not only the country background. So this was the result of my internal exercise. So within the teams, we did some workshop to illustrate through this cultural map framework. なんか自分個人はどこにいるのかなっていうのをみんなにこうマッピングしてもらうワークをやって、なんかみんな違う。で、there are actually French colleagues, two French colleagues, totally describe different preference. That was fun for me and a new finding for me, but it was really understandable for me. So like it's not only really a country background, but it depends on individual. So 本当に個人によるなっていうのをすごく感じてて、日本人でも多分自分は
一番右に寄ってるわけではなくて、コンフロンテーションは割と歓迎してるとか、なんだろう、ちょっとアジャストするところがあったりとか、やっぱり違うなと思って、what is really important first is to recognize or be aware of your default preference. And で、次が、なんだろう、プレフェレンスが違う人と話すときに、こう、ギャップがあることを認識するとか、to be adaptive to that kind of a difference. So that's really difficult thing, but it's interesting to learn actually. And am I doing perfectly? Of course not. できない。全然できないと思ってます。まあ、コンテクストを補うっていうことは結構できるかもしれない。Now we are in the AI era, so every engineer has to be more low context to make a good prompt that aligns with our, how to say, that kind of we can be lower context with that kind of thing. で、そうだな。難しいのは、いや、コントロール難しい。そうですね。The lower bottom case especially happens for me during I'm doing the recruiting interview. Yeah, we don't share much context with the interviewee and interviewers, so we need to make some rule. Otherwise, the conversation takes too long time. Then we cannot evaluate, or employee cannot show the performance enough. So that was something difficult, and that was one of the example I'm facing sometimes. なんかそういうまあ、面接とか限られた時間とか、全然バックグラウンドを共有してない人とかと話すときとか、そういうときすごい難しい。But that's not only the linguistic matter. It also happens in the Japanese interview. そう。だから結局、日本語だけじゃなくて、英語だけじゃなくて日本語でも起きるな、みたいなことを感じていて、これは訓練、どうやるかはいろいろあると思いますけど、トレーニングしないとなと思っていることです。そう。time is coming. So to wrap up, so I talked about the two things. So how I learned just to throw myself in the environment. Then I learned. I practiced. The other thing is sharing about what I'm recently facing. So be aware of my default and be adaptive. Try to be adaptive to the someone you want to talk. So hope this is not a silver bullet. これ完全な答えでもないし、but hope this is something worth referring. Yeah. そんな風に思っているので、参考になれば面白いなと思っております。Yeah, that's it. Thank you, everyone. ジョージさん、ありがとうございました。そうですね、ここまで身をその環境に投じてみようという感じで、話が進んでまいりました。でですね、ドリンクスポンサーの次は LT ですね。皆さんお手に持っている飲み物、なんと東京デブさんからスポンサーいただいているものです。皆さん、拍手を。ありがとうございます。はい。では、東京デブからドリンクスポンサーの LT です。よろしくお願いします。Okay, thank you everyone for having me here. So I'm Paul from TokyoDev. I came to Japan in 2006 from Canada, and I've been here since. And today I want to talk to you about TokyoDev, which started as my personal blog way back in 2010, and now is a job site for people looking for working in Japan in an international environment. And so actually the first thing I want to tell you about is like, this community is great start to getting into the English community because it is so Japanese friendly, but there are also lots of communities out there that are operating in English. And I think if you're a Japanese software engineer looking to practice English with other international people, these events are a great opportunity for you. At a lot of these events, 95% of the participants are non-Japanese. And so you get to experience what it's like going to like a conference or meetup outside of Japan with taking a train in Tokyo. And it's maybe even easier there because a lot of the participants will speak
some Japanese. And even if you're talking with them in English, they are used to talking with other Japanese people in English. So even if you have a bit of an accent or phrase things a bit off, they should still easily be able to understand you. So I think these kind of events are a great place to start. So these are just a bunch of different events that are happening recently where English is kind of the default language, and they all welcome people regardless of Japanese nationality. So even if you're Japanese, please start attending them. And so one thing I've done recently is just curate a list of these kind of events because they're all using different platforms. There's no easy way to keep track of them. And so we started just listing them up here on the site and are looking to kind of promote any of these English-friendly events that are happening in Japan and really mostly in Tokyo. So one thing TokyoDev is doing is featuring articles from software developers around Japan. And one of the things we want to do is get more contributors to our site. We're looking for contributions in both Japanese and English. In Japanese, we're looking for people like today's presenters, where they're talking about their own experiences working in an international environment in Japan or overseas or something like that. We want to encourage more Japanese people to consider working in these more global environments. In English, we're just looking for experiences of international software developers in Japan. It doesn't necessarily have to be around software development itself. Like we're featuring one article from one person who's here today about how he used Magic the Gathering collectible card game to basically practice his Japanese skills. And for doing this, you don't need to be a professional author. We have an editing team who can help improve your writing. You just need to bring the idea and personal experience, and we can help you transform that into an article. And so, yeah, we want to keep supporting the community, and the way we're able to do this is through our job board. It's the business aspect of our site. And so, yeah, I have two favors to ask of you. If you're interested in working in an international environment in Japan, just check out the jobs on our site. Then if your company is looking to hire international software engineers, please just tell them about us. That's the main way we get new people using in our site is through word of mouth. And so, yeah, that's it for my presentation. So feel free to talk to me after or send me an email. Thank you. ありがとうございます。皆さんぜひ東京デブご利用ください。でいったかの発表になります。はい。では、ジョンさん、お願いします。よろしくお願いします。So my lightning talk is, you're doing great. Perfection is a myth. The unspoken third part of this is actually probably throw yourself in. Like, you're doing great. Perfection is a myth. So please throw yourself in. So basically, it's the companion to George and Teppan's speech, I would say. The difference is I will try to use a really bad humidifier example when I'm showing this. Like, please bear with me. Yes. But first, about me. My name is John. I am INTJ. I grew up in America, and when I graduated American college, I came to Japan in 2005 to join From Software in the engineering department. So here, this arrow is pointing to the Demon Soul particle effect. The particle effect is my engine. Thank you. Like the most relevant thing to this meetup, I think, is that I was Bucho in the mobile game company Gumi for their technical direction department, the global technical direction. So Gumi was originally just a Japanese company, but they gradually expanded into 9 branches. So we were responsible for basically the engineering strategy and also how to get people to communicate with each other.
But right now I am in primeNumber as an engineering manager of the EL enhancement team. And I'm actually the same team as Kitamura-san. But so my agenda is first, like, why this presentation? But then those 2 points. You're doing great. Perfection is a myth. Throw yourself in. And then finally, summary. So why this presentation? I remember when I first went into a global environment, it feels very similar to what Teppan was describing. Like, it was not easy, it was hard. And from that experience, I really would like, kokoro kara, I would really like to say, you're doing great and perfection is a myth to the people here. And also, I would like to kind of say it to myself, like I'm kind of like, trying to support myself. Specifically, like when I first came and did job hunting in Japan, I think people here know like SPI tests, like intelligence tests when you join a company. I tried to get into Tecmo, like Koei Tecmo, and the result was something equivalent to an 8-year-old Japanese child. I tried to get into Arze, Pachinko, who like they're dead now, I think. I took the wrong test. Like I was trying to get in as a software engineer, but for some reason, not for some reason, because I messed up the kanji, I took the test for like circuitry and like electrical engineering. For Nintendo, this was not a language problem, but they were just testing like creativity. So they were saying design like a fun accessory for a Wii remote. And like my mind was just completely fried. When you're constantly in another language and another culture, like all I could say is, like, yeah, if you make the Wii remote like a tennis racket, it will be even more real than it is right now. Like, like it was really painful. Like it was not a fond memory. And from that, I would say that global work environments are truly hard. So you're doing great. Why could we say you're doing great? So first of all, I'm kind of cheating here, but I'm actually not talking to the foreigners for this one. But specifically for the people who were brought up in Japan, who lived in Japan, Japanese people, every one of you, without exception, has at least a middle school education in English, everybody. And from that, I'm proposing that means you, without exception, are doing great. Why? So conversely, this is how I learned a foreign language. This is how I learned Japanese. In my house, we had Kizuna to Nan no Pentanto for the PlayStation. And that was combined with the Kodansha Kanji Jishu Jiten. So what you would do is you start off with one screen of the game, and you take the first character here, like the first character of Kino, and you look in the book for 10 minutes until you find that kanji. And oh, that's what it means. Then you go into the second character and just like keep going through. And like an hour later, you have this line, and it's extremely ineffective. Like it's, I would not recommend doing it. In college, like this was my first semester college textbook for Japanese. Yeah, like, so it was written actually with alphabet. And then there was a separate book that was like Japanese, the written language, that would have like kanji and hiragana. I would say, like, propose that you got this perfect. Like you remembered every single word. You remember the pronunciation. You remember how to say it. Like you can listen to it. Everything's perfect. Even if you 100% magically got this, you would still be talking roughly like a Japanese newborn. Like it's, わかりますか? Yeah, わかります. できましたか? できました. Hi. This is the first semester of college. So if you ask AI, like, as an American, what can you do after one semester of learning a language? So if you spend a semester learning Spanish, okay, you can ask for simple directions. You can order food. You can understand slow, clear speech about familiar topics. French, you can navigate essential travel situations like shopping, sharing simple personal details.
For Japanese, this is just directly from AI, you could exchange formulaic greetings, which means that after a semester of this, you can say hi and goodbye in Japanese. Like you'll be able to read some hiragana and some katakana, and that's it. It's a really hard language. So by having this base, everybody in Japan having this base of English, whether you are Eiken, EQ, Sankyu, Gokyu, like take pride in yourself. Like I say, you are doing great. And the second part is perfection is a myth. Why would you say perfection is a myth? I would say it because I've never seen it. Like I've never seen anybody achieve it. So the dumb, stupid way to explain this is just to say, like, no matter how perfect a foreigner is, like there is no foreigner that will not be tricked by a curry donut the first time. They will see a donut, they're like, oh, that looks tasty, and then they will eat it, and they will see that there is curry inside it. Like, that's something that happens to everybody, and it just means that you're in a new environment. You have to learn everything. You cannot be smart enough to anticipate curry donut. Me personally, I had a 2-year odyssey with the humidifier. So at my first job, there was a big humidifier in the office, and I thought it was a dehumidifier. So I'm glad you're laughing, like nobody else laughed at this. So every time I saw the dehumidifier, I would throw out the water that had collected in the dehumidifier. And then somebody else would come and say, oh, the water's gone. I need to refill the humidifier. And there was a circle that lasted for 2 years. So for 2 years in From software, there was no humidification in the office. Like it was like stupid things. And those are dodomui, but this is where it gets more painful, I think, is when it starts affecting your job. So on the next slide, what I've done is I've taken an X feed, a Twitter feed from data engineering. And I've also taken the same feed and translated it into English. So what I'd like to do is for like 10 seconds, just try reading both sides and see the speed, especially, that you can read these. So I'm going to switch now, 10 seconds. My hypothesis is that if you are not native in both languages, like the non-native language was much, much slower. And you probably knew that. Like if you asked, like, okay, yeah, sure. It's not my native language. Yeah, it's going to be slow and have a penalty. But I think a lot of people say, oh, I'm slow. Yeah, of course I'm slow. But these people over here, they've been studying for years. Like these people over here, they're not slow. They're perfect. They're like natives. And I very, very strongly believe, unless you show me at someone otherwise, that's not true. I would say anybody who is not native will never be exactly the same speed as a native just because of biology. Like, please prove me wrong. Like, I'm happy to see it. But I think that idea of perfection, if you just study one more year, you'll be perfect, is a trap. So combining those two things, I would say, like, don't look down on your language level. Like, you're doing great. Like, you have what you need. You have way more than the weird foreigners coming in. And conversely, like, you'll never be perfect. And that should be a good thing. That should be a freeing thing. It should allow you to, like, just focus on doing what you can do better than everybody else. Like, focus on the engineering skill, like focus on the things that you can provide. And like together with these two items, like you're doing great, perfection is a myth, I think that's the basis for jumping in, for just like not being perfect, but like doing it anyway. And so I really am happy that I came after these two presentations. From me, that's the end. The only thing to also point out is that
primeNumber also is very interested in people who want Japanese English environments. Please do consider us. Thank you very much. ありがとうございました、ジョンさん。本当に彼と働いているので、すごくよく感じるんですけど、本当に完璧な日本語じゃなくても十分働けるんですよね。いや、いや、すごい言っちゃうとあれですけど、本当に完璧な日本語ではないんですよ。全くもって。なんですけど、いや、でも仕事進むしなぁと思う。なんなら分かんなかったら僕からも聞き返せるし、Okay, please describe me in English. Okay, I can hear this in English. だから、まあ、本当に perfection is a myth. That's true. ありがとうございました。それでは、もう進んじゃっていいのかな。はい。ではですね、まあ、ここまでで、LT すべて終わりましたので、オンラインの方の、クロージングをさせていただきたいと思います。本日は、見ていただいた方々、ありがとうございました。次回ですね、エンジニア英語キャリアミートアップシャープ3、もうすでに、日程も決まって、QR コードもあって、コンパスのページも作られている状態ですので、皆さんぜひもう次の予定を登録してください。はい。またね、これよりもっと多い人数が集まったらですね、まあ、もうちょっとこっちの方にも広げてとか考えてますんで、はい、ぜひご応募ください。はい。では、では、はい。そうですね。で、オンラインの配信はここまでで、これ以降は懇親会になりますので、次で、アンケートの回答をお願いしますので、あ、これは配信されてる？うん。あ、はい。はい。そしたら、ズームを閉じられた方から、アンケート出てくるかなと思いますので、回答の方、よろしくお願いします。では、ウェビナーを終了かな。参加者の皆さん、ありがとうございました。